Тиэргэн хайдаҕа хаһаайын олоххо көрүүтүн, сыһыанын сиэркилэтэ диэн этэллэр. Бу тупсаҕай тутуулаах күрүөнү ыал аҕа баһылыга Александр Анатольевич уолунан оҥорбуттара. Кинилэр үлэлэрэ манан эрэ түмүктэммэт. Бүгүҥҥү тиэргэн биэриигэ биһиги сиһилии көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Аһаҕас эфирга мин Софья Номова уонна оператор Илья Сыромятников үлэлиибит. Хатас нэһилиэгиттэн күндү көрөөччүлэрбитигэр дорҕоонноох дорообо! Дорооболоруҥ, аһа, бүгүн дьэ биһиги Мария уонна Александр Анатольевич Ямовтарга ыалдьытыы кэллибит. Биһигини дьиэ кэргэн барыта көрсөр. Үтүө күнүнэн Мария, Анатолий, хайа дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ хайдах аҕаланна? Биһиэхэ бүгүҥҥү күн үчүгэй бөҕө, күн игин бөҕөтө, погодабыт үчүгэй баҕайы. Тиэргэн туһунан кэпсиэтибит, биһи манна кэлэн олорбуппут 2002 сылтан. Мария дьэ аан бастаан кылгастык биһиги көрөөччүлэрбитигэр анааммыт эһиги дьиэ кэргэн туһунан бастаан сырдатыахха хас сыллаахха ыал буолан олорбуккутуй уонна Хас оҕолооххутуй? 1982 сылтан бииргэ олоробут. Ол аата быйыл бу сентябрьга төрдүөн ааспыт буолар. Төрдүөн сыл бииргэ олорбуппутун отмечайдыыбыт. Үс оҕолоохпун. Улахан кыыһым Таня Бэрдигэстээххэ олорор. Кыра кыыһым Александра бэйэбитин кытта баар, уолбут Максим бэйэбитин кытта олорор, бу паапатын кытта иккиэн бииргэ үлэлии сылдьаллар, кини ИП-лаах уонна служба безопасности үлэлиир птицефабрикаҕа. Алта иэннээхпин. Билигин аҥаардара лааҕырга сылдьаллар, сарсыарда барбыттара. Бу бэйэбитин кытта улахан сиэним баар билигин. Бу ыал аҕа баһылыга бу Саха сиригэр кэлбитэ бэйэтэ туспа историялаах тэниппитиҥ дии Мария. Ол туһунан эмиэ көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ. Бүгүн биһиэхэ буоллаҕына интервьюну, кэпсэтиини Мария бэйэҥ илээн хаҕалаан ыытахтааххын дии. Оттон оннук буолара буолуо, паапабыт сахалыы хаҥарбат. Сахалыы передача буотта. Паапабыт 1980 сыллаахха били урут халтурщиктар игин диэн кэлэллэр этэ дии, дьоннор билэллэрэ буолуо ха. Онно ол биһи ол ол сахха билсэн бараммыт бу 82 сыллаахха холбостохпут дии. Холбоһон олоробут. Кини сварщигынан үлэлээбитэ. Эһиил биэһин сааһын биэһин сыла буолар эбит сварщик үлэлээбитэ. Уонна дьэ эһиги бу тиэргэҥҥэ кэлэргитигэр аан бастаан туох баар этэ уонна тиэргэҥҥи тиэнэ төһөнүй Мария? Тиэргэммит иэнэ сүүрбэкки туох диэччиктэргэ говорит да сотка сүүрбэкки сотка уонна бу ити кэнники ол кыыспытыгар манна бу олбуорбут иһигэр эмиэ дии туттубуппут. Именно били материнский капиталтан хаҕалаабыппыт уонна бэйэбит билигин көмөлөөн ити тутта сылдьабыт. Уонна дьэ бу аҕаҕыт оҥорбут оҥоһуктарын аан бастаан кимиэхэ көрдөрөрүй, ким сыаналыырый Мария? Уонна дьэ кини баҕа санаата быйыл туолла диэн эппитиҥ дии? Кини санаата быйыл былырыын кинилэр бу павильон туппуттара. Именно кини били баҕарар этэ маҕаһыын онтон били ыраас буолар буолла дии. Онно үчүгэй баайытык ити кованые изделиегин тураллар. Онно били дьоннор көрөннөр уже били дакаастыыллар или бэлэм тугу атыылаһаллар. Уонна бу ити ол бараат ити аркалары, бу остуол, цветочница диэн постоянно дьон дакаастыыллар. Салгыы ол диэки айаннатабыт бары. Манна дьиэ эркинигэр бу аҕаҕыт Александр Анатольевич оҥорбут сибэкки уурар иһиттэрэ бааллар. Эмиэ наһаа кыраһыабай арка турар эбитчи. Аха, ты арканы бу интернеттэн көрөн сөбүлээн наһаа үчүгэй эбит диэн бу бэйэбитигэр туруорбуппут. Ону көрөннөр ити дьоннор дакаастыыллар эмиэ били реклама буолар буоллаҕа дии олбуорга. Дьоннор били ыалдьыттыы игин кэллэхтэринэ көрөн бараннар үчүгэй баҕайы эбит диэннэр били дакаастаналлар. Манна бу хатта цветочница бу сибэккилэри барытын кыыһым Саша туохтуур көрөр. Бу барыта петуниялар. Ону кытта манна бу рябина турар уонна акация баар. Идеяны ким берер эдже? Идеяны онтон амастаан үксүн наар мин биэрэр этим. Онтон билигин барыта олох интернеппит игин үчүгэй буолан барыта билигин интернеттан көрөммүт, көрөн оҥороллор. Уолун кытта киэн бииргэ үлэлии сылдьаллар. Онон эмиэ да били эдэр эдэр ыччаты били онно-манна мээнэ сүүрэ сылдьыбат курдук гына бииргэ били бэйэтин кытта илдьэ сылдьан үөрэтэр. Үлэлэтэр буоллаҕа дии. Үлэлэтэр, аха. Онтон биир оҥоһугу төһө уһуннук чочуйан таһааралларый? Онтон дьигинэ олох иккиэн оҥордохторуна ньычаас буолла ити боруотаны игин хас күн эбитэ буолла оттон икки игин күн буолар буолла дьэ ол быыһыгар били кырааскалыыллар кырааската куруун игин наада онон били иккистээн игин эмиэ кырааскалыыллар онон хин балай да биэс хас күн буолара буолуо араас така Түргэнэбиттэр дьи. Дьэ салгыы тиэргэммит хаҥас өттүтүгэр айанныыбыт. Манна эһиги эмиэ олус тупсаҕай тутуулаах беседкаҕытын биһиги бүгүн тиэргэн биэрии көрөөччүлэригэр анаан кэпсиибит. Бу беседка эмиэ кованай, олаата тимиртэн чочуллаан, оҥоһуллан тахсыбыт эбитчи. Мантыкабытын эмиэ көрдөрүөхтээтибит. Манна буолла бу лианалар, лианаҕа ордук буолар, бу быйыл арыы тоҕо многолетникпыт арыы бытааран хаалла, олох онно до конца дылы үүнээччик. Олох ити веранда крышатыгар дылы тиийэр. Ипомея. Бу ипомеяҕа анаан оҥоһуллубут миэстэ буоллаҕа дии. Именно ипомеяҕа лиана били оттон үөһэ бу манан үчүгэй байтык тимиргэ били туох растение били үүнэн турара үчүгэй бааймандык били туох контраст буолар буолла дии тимир уонна дьиннээх били үчүгэй байтык үүнэ турар растение үчүгэй байтык көстөр. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу сарсыарда Хатас нэһилиэгин олохтоохторугар Мария уонна Александр Ямовтар тиэргэннэригэр ыалдьыттыыбыт. Эһиги ыйытыктаах буоллаххытына, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Бу диэки айанныыбыт. Аан бастаан бу шашлык буһарар миэстэҕэ тохтоон турар аха мангалы бу уруһуйун мин бэйэм талбытым именно бэйэбэр бу под себя диэн буолар буоллаҕа дии онну кинилэр уолунаан иккиэн үчүгэйдик бу оҥороннор дьоннор көрөн манна сыырыы бөҕөлөр наар инстаграмҥа гин постоянно ыытабын тоҕо диэтэххэ билэ дьахай кырыһыабай буолла. Ону уруһуйун хайдах талбыккыный, Мария? Уруһуйун ото мен интернеттан таламмын дигин олох бу туох киэн этэ, ворота уруһуй этэ. Ону мин бу именно манна бу уолбунан икки хайдах гыннахха үчүгэйдик көстүөй диэммит ол туохтааммыт кыммыппыт. Тута сылдьан, аха. Ону краскатыгар көрдөхпүтүнэ эһиэхэ бу ордук элбэх күлүмүрдүүр, килбэчигэс өҥнөр сөбүлээн туттар эбиккит. Ити паапабыт олох именно били хайдара били хара краска буоллаҕа дии, онно наһаа хараҥа диэн ити олох сөбүлээн именно били золото кына сөбүлээн үчүгэй баайдык көстөр. Онтон шашлыгы дьэ бу маннык иһиккэ буһарар төһө табыгастаах дии санаатыҥ, Мария? Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии, били оҕонньорум манна күлэр ээ, манна бу ас буһарабыт, онтон онно беседкаҕа баран аһыыбыт, ол онно баран сынньанабыт. Манна бу оһохтоох, специально бу оһох бэйэтэ оҥорботоҕо, бу бэлэм атыылаһан бараммыт манна плов игин ол бу игин буһарарга хааһы, мин игин да буһарыахха сөп. Манна били мас уга-уга оннук гынаҕын. Бу үрдүтүгэр мин да буһарыахха сөп буоллаҕа. Мин да буһарыахха сөп, ордук били пловка үчүгэй. Мин плов ордук сөбүлээн туттааччыппын, маннык казан баар специально. Дьара, аны бу кып-кырыһыабай беседкабытын көрдөрөбүт. Бу иэнэ түһэний, Мария? Олох хайдах эбитэ буолла, иккилии метр эбитэ дуу? Үттэ үс быһылах. Или иккиттэн ордук буолуо, аха. Манна чөй байтык бу олорон бырааһынньыктыыбыт, или ыалдьыттар кэллэхтэринэ, или бэйэбит туоҕумут бырааһынньыкка. Онно манна бу скамейка гин бөҕөтө баар этэ, онно ити кэлэн уже атыылаһан атыылаһан илдьэ барбыттара. Онно буолла ол туох качели бар, лежак диэбит, бэйэбит күлэбит, онно эмиэ ол эмиэ хачыл бар, кокон диэн ааттыыбыт. Ону бу үрдүтүгэр тугу хайаабыккытчы стекло, орг стекло быһылаах дии. Поликарбонат. Поликарбонат уонна бу туох үчүгэй баҕайы бу ткань буламмын тикпитим. Именно били солнцезащитный диэттэн били защита от солнца диэн. Онно бу кини де бу маннык көмүс дьэ кыдьык сөбүлээн туттар. Көмүскэ дьэ туох. Бу маннык тааһын бу Дьокуускайга туохтуубут дакаастыыбыт манна стекло и кровля диэн баар маҕаһыын онно ол үчүгэй баайда ити под заказ бэйэлэрэ размергын эттэххинэ игин барытын уһуургуун игин барытын бэйэлэрэ үчүгэй баайдык оҥорон биэрэллэр. Онтон дьэ бу туохха барыахха Мария? Бу сынньанар миэстэ баар эбитчи. Аха эмиэ киһи ороҥҥо сытан эрэ дьэ бу сайыҥҥы куйаас күннэргэ кинигэ ааҕыахха сөп эбит. Араас бу киинэни да көрүөххэ сөп эбит. Дьэ маны хайдах толкуйдаан Александр Анатольевич оҥорбутай? Онтон бу Александр Анатольевич эмиэ маннык бэйэтэ баҕарар этэ, үчүгэй баҕайы бу Олох киэн-куон манна бары сиэннээр игин буоламмыт бары сынньаныахпытын сөп. Фотосессия, дьоннор кэлэн фотосессия оҥороллор. Бу туохха куоканга эмиэ туохтууллар эмиэ фотосессия күүлэйдиигин кэллэхтэринэ үчүгэй бады хаартыскаҕа түһэн бараллар. Онно дьон били көрөннөр үчүгэй баайбыт диэн манна бу хатаска хас да киһи маннык тугу дакаастаммыттара. Били бэйэн бэйэтэ били оҥорон олбуорга туруордаҕына били дьоҥҥо үчүгэйдик көстөр буоллаҕа дии. Ол иһин били эмиэ реклама диэбит курдук. Бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйбуттар хакас диэбиккэ диэри хакааһы сакааһынан оҥороллор дуо олбуор сыаната ортотунан төһө буолуой диэбиттэр. Онтон олбуор сыанатын ити паапабыт үлэлии баран хаалла туох миэтэрэтэ тыһыынча диэн быһыылаах. Бэйэтэ бэйэлэрэ били материалын ылаллар, материалын бэйэлэрэ ылаллар буоллаҕа дии. Онтон үлэтэ буолла тыһыынча дуу? Былырын тыһыынча этэ. Быйыл хас эбитэ буолла. Паапабыт ити үлэлии баран хаалла. Хаһан да хынньаммат да хайаабат да хынньан диэни билбэт киһи диэбитигэр олбуорга баар буолан били уотпут игин да диэн суох. Бу наһаа үчүгэй хачыал баар эбитчи. Маны кокон диэн ааттыыбыт. Маны бу быйыл уже түөрт киһи дакаастаата. Хатастар били көрөннөр. Көрөн үчүгэй баҕа эбит диэн били дакаастаналлар. Уонна бу тимир оҥоһук үйэлээх даҕаны буоллаҕа дии. Оннук аа үйэлээх ити олох сиэннэрбитигэр даже хаалар буоллаҕа дии бутта. Ол иһин олохто кини олох били тимиринэн үлэлиир буолан барыта тимиринэн барытын хатыыр. Ыал аҕа баһылыга бу оҥорбут оҥоһуктарга оҥоһуктара тиэргэҥҥэ уонна дьиэ кэргэҥҥэ хайдах тыыны биэрэр Мария? Онтон сынньана сыттаххын, сынньана сыттаххытын үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэн киэнэ, бэйэн манна үчүгэй баайда кытаҕын, ис-искиттэн үөрэҕин, үчүгэй күннээх игин буоллаҕына манна хаххаҕа били саһан сытаҥҥын сынньанаҕын диэн сайын биһи бу сахалар сайыммыт да кыра, онон успейдаан били сөтүөлээн игин бараммыт олбуортан таххыбакка эрэ манна киирэн сынньанабыт. Кыраһыабай. Дьэ, онтон биһиги салгыы айанныыбыт. Бу тиэргэммит уҥа өттүтүгэр бардахпытына ыал аҕа баһылыга уолун кытары оҥорбут бассейннара баар. Бассейн хаххата диир буоллахпыт дии. Эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Манна дьэ Мария балаҕан ыйыгар дылы хөтөлүүбүн диэн эппитиҥ дии. Сентябрь уон бииригэр дылы былырыын хөтөлөөбүтүм. Бэйэм арыы били тымныыта оҕолор тоҥоннор мин бэйэм эрэ сылдьар этим. Бастаан таһыттан көрдөрүөхпүт дии. Бу иэнэ төһөнүй уонна төһө улаханый Мария? Где-то алта, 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 Алтан аар диэн ду бэйэлэрэ бу эмиэ киэн уолунан оҥорбуттара, онон ити эппитим курдук били эдэр поколениены били бэйэтин кытта батыһыннара сылдьан били үөрэтэрэ үчүгэйэ диэн оннук буолар буолла дии били туох дииллэр Уолу сыын диэбит курдук. Уолу бу кыра сааһыттан, оҕо сааһыттан уһанарга үөрэтэр буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дьарыкчы. Онтон бу аҕаҕыт этэринэн кинилэр төрүттэригэр маннык уу сэҥин дьоннор бааллар эбит Мария. А хуох. Кини буоллаҕына били эһиил били биэһин сааһын туолар дии сварщиктаабыта кини бэйэтэ били үөрэнэн бэйэтэ именно ол үөрэххэ киирэн үөрэннэҕэ дии. А так хуох дьонноругар туох да хуох. Оннотон бу хатаскалоох аатырбыт именно бу били эргэ хатаска диэххэ дуу эргэ хатас буолар буоллаҕа дии отопление гин дьоҥҥо бу ыалга итиини киллэрэн олох билиҥҥээҥҥэ диэри дьоннор ити махтаналлар. Дьэрэ бассеймытыгар киириэххэ каркаһа эмиэ тимир, онтон бу материала тугуй Мария? Поликарбонат диэн. Уу сып-сылааһынан илгиэр эбит. Аны уута төһө өр сылаас турарый Мария уонна ханнык ыйтан хөтүлүүтүй? Билигин хайыы уже хөтүлүү сылдьабыт. Хөтүлүү сылдьабыт, сиэннэр олох манна үөрүү-көтүү бөҕөтө. Бу горка заказтаабыппыт именно бэйэтэ. Ол подставкатын, игин барытын чыыста барытын бэйэлэрэ оҥорбуттара. Ол душ баар ити муннукка. Душ игин бу буоллаҕына манна бу Дьокуускайга атыыланаллар дии бассейннар. Киттибэтэ да буолуо дии манныкка уу туран эрэ холобур аһаҕас халлаан анныгар турдаҕына уубут түргэн баайдык үс-түөрт күнүнэн дьэ мас тоорохойо көтөрдөр игин аммастаан оннук туруорбуппут биир сыл оннук этэ. Онтон кыһыны быһа дьахайдааҕын дуумайдаабыппыт хайдах гынан. Онтон бу туох курдук буолар буолла по принципу теплица курдук. Теплица только били ылахан. Алдьархай суоттаабыппыт кыһыны быһа хайдах буолуон сөбүй игин диэн онтон бу саас ылбыттара далан оҥорон кээспиттэрэ икки Наһаа үчүгэй идея эбит. Холобур, маны көрөннөр Саха сирин олохтоохторо бу бассейҥҥа маннык теплица оҥоруохтарын хэбэбит. Уонна икки ааннаах Мария тоҕо маннык икки ааннаах Үс ааннаах. Үс ааннаах. Онно эмиэ ааннаах. Тоҕо диэтэххэ били олох итиигэ адьаха итии буолар. Олох били баанньык курдук. Ол иһин манан аһан бараммыт сөтүөлүүргэ гин били арыы ордук били тон тыал игин киирэр буоллаҕа дии ол иһин Уонна үөн-көйүүр били итиигэ наһаа көппөт, онон били эмиэ үчүгэй баҕайы. Урут буолла били массыынанан тиэйэр этим, билигин буолла манна уже бары бэйэбит сытабыт. Киэһэ игин үчүгэй баҕайы, оҕонньорум үлэлээн игин баран үчүгэй баҕайытык манна киэн киирэн сынньанабыт. Уонна оҕолор били сиэннэр үөрэллэриттэн киһи эбээлэр, эһээлэр оттон үөрэр буоллахпыт дии. Үчүгэйбит таһаа. Манныгы сакааска оҥоруо дуо? Манныгы тон заказка оҥоруон сөп оҥорор буоллаҕа дии, только буолла били иһин уһун баҕайы буолар. Манна хататка эмиэ оҥоро сылдьыбыта маннык, только мантан арыы кыра этэ. Материаллара гин чыыста барыта бэйэлэрин киэнэ, кинилэр били үлэ, үлэҕэ эрэ ылаллар буоллаҕа дии. Онтон кыһын өттүтүгэр маны хомуйан кээһэр буоллаххыт. Маны хомуйан кэбиһэбит аа. Хомуйан кэбиһэбит, мантыйбыт эмиэ били ыскалаат курдук буолар. Онтон аннытыгар тугу букутуй Мария бу элбэх баҕайы дьэ араас материаллар сыталлар эбитчи. Ону маны барытын били туох муостата били мас буолла, онтугата били сииккэ били хамсыы турар. Ол иһин буолла ити ол быраас туора бу пастилка гин бөҕөтө аатын да билбэппин. Александр Анатольевич бу кырдьыктыы даҕаны көмүс тарбахтардаах эбит диэн мин бүгүн бэлиэтии көрдүм уонна салгыы дьэ кини оҥорбут үлэлэрин өссө бу биһиги саха телевидениетын көрөөччүлэригэр анаан сырдатыахпын уонна көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин дьэ кини туоҕугар бар хадьыы мастерскайыгар Мария павильона павильонугар Итинни бу манна бу дьиэҕэ көһүөхпүтүттэн ылата били эмиэ хай ымсыырар этэ, били на гаражка, мастерскойга били хараҥа баҕайы буоллаҕа дии. Онно били үчүгэйдик туга гин көстүбэт, ити ол быраас орнаменнара гин көстүбэттэр. Ол иһин буола кини адьахай олох ынырыктык мечтайдаан бу павильон курдук оҥорбуттара эмиэ уолун кытта. Онно паапабыт табаарыһа Раиль уонна Степан Яковлевич диэн уот диэн киллэрэн эмиэ көмөлөспүттэр. Бу бэлэм тугу көрдөрөбүт? Билэмэбит ыгым ыгым ол иһин оператор бэйэтэ тини устуоҕа биһиги павильоммут аачо хардыалыыбыт. Былырыын аһаа бэйэлэрэ оҥорон бараннар эби сайын хаҕалаабыттара. Оттон били туох диэн буолар буола барыта били экономия диэн. Дьоннору ыҥырдахха били сыаната ыарахан баайы буолар. Онну буоллаҕына ол инник диэммит ити бэйэтэ барытын оҥорбута материал атыыласпыппыт. А так бу барыта оҥоруута барыта бэйэтин киэнэ. Наһаа үчүгэй дии. Араас кыраһыабай көстүүлээх, оһуордаах, дьэ бу манна тимиртэн үлэлэр тураллар. Бу холобур сибэкки уурары баарын киирээт даҕаны бэлиэтии көрбүтүм. Велосипед, аха. Бу манныгы эмиэ дьаха биир түөтэ дакаастаабыта интернеттэн көрөн, онтон ыла бу хаһыс даҕаны дакааһа буолла. Ону үлэтэ бүттэҕинэ аҕаҕыт төһө дуоһуйарый? Атын дьоннор үөрэ-көтө кэлэн ыллахтарына, олох махтаннахтарына, оттон үөрэр бөҕө буоллаҕа дии. Именно били ис-иһиттэн үөрэн, били урутуркаттан үлэлээн кини дьон оттон дьээдьэлэр обычно билэ дьаха хөбүлүүллэр дии. Дьон били туохтуулларын признание гин онон. А так бэйэтэ били хөбүлээбэт, онно-манна түһэрин, хайыырын, а так буолла. Уонна бу остуоллар, устууллар эмиэ тураллар тимиртэн. Бу оҥорбуттар уонна дьэ тимиртэн тимиртэн оҥоһуллар тугу барытын кини хатыыр. Дигинэ бу ыалларга орон игин бөҕөтө турар, бу хатаска олох буолнай. Боруоталар да буордар игин ити даже бу чугастыы ити соседтар игин кэннэ бааллар. Оннун буолла били аммастаан оттон биһи үөрэр аҕай этибит. Онто кэнники били уже үөрэнэммит баар баар уже киһи туохтаан хаалар эбит. Оҥорор киһи онтон конечно олох үөрүү-көтүү буолла били дьоннор махталларыттан игин. Онтон Хахайрын дьэ бу Александр Анатольевич бэйэтэ төһө эбилээтэ? Олорбуккут төрдүөн сыл буолла диэбитиҥ дии. Бу сентябрьга төрдүөн сылбыт буолар бииргэ олорбуппут. Оттон ол быраас эгин оттон барыта буоллаҕа дии үөрүү-көтүү гин диэбит курдук. Инньэ гынан били үөрэр бөҕө буоллаҕа дии. Уже төрдүөн сыл олоробут. Иккис дойду оҥоһуннаҕа дии. Аа, иккис дойду оҥоһуллан аһа биирдэ күүлэйдии бара сылдьыбыппыт уонна онтон ылата суох. Биирдэ эрэ бара сылдьыбыппыт кини. Онно олоро сылдьыбыппыт. Онтон хэммиир бу саха сирбин хатаспын ахтаммын олох бары манна эмиэ төннөн көһөн кэлбиппит. Онтон инникитин дьэ бу ыччаты үөрэтэр эҥин баҕалаах дуо? Онтон учениктардаах аһа ити дьоннор көрдөһөннөр били оҕолоро ити билиҥҥи колледж диэннэр дии ол колледжка гин үөрэммит ити оҕолорун игин аҕалан манна көрдөрөллөр били практика курдук даже ааспыкка били аастаах киһини үөрэппитэ. Уонна түмүккэ дьэ тиэргэннэрин эһиги курдук оҥостуон баҕалаах дьоҥҥо тугу баҕарыаҥ этэй? Кылгастык. Онтон туох диэн буолар буоллаҕа дии баарынан тохтообокко туох эрэ бары үчүгэйгэ тардыһарга, кыраһыабайга ол иһин ити маҕаһыыммыт аата «Магазин красоты» диэн Мария бары кэрэҕэ тардыһын уонна ол быраас туох баҕарбыккытын игин барыта туоллун, барыта үчүгэй буоллун, саха, саха сирин олохтоохторо. Бу бэйэҕит олордубут мастаргыт эмиэ бааллар эбит. Ол туһун биһиги Тиийбэтибит чи. Тиийбэтибит. Баллар тииймэти. Онтон аммастааҥҥыны хатын этэ. Аммастаан хатын бу алаастан алаас аттыгар олоробут буоллаҕа дибиһи. Ол иһин ити алаастан бараммыт хатын ылбыппыт. Хаптаҕас ылбыппыт диэбиппит биирбит боярышник буолан хаалбыта. Билигин үчүгэй байтык ити үүнэ турар. Рябина бар, акация бар, шиповник, хаптаҕас, моонньоҕон, игин ити дьиэ кэннэ хараҥаҕа. Сеп, Мария, эһиги дьиэ кэргэн дьэ бэйэҕит үлэҕитинэн, дьэ бу оҥоһуккутунан элбэх киһиэхэ холобур буоллугут. Бу сарсыарда биһигини көрсүбүккүтүгэр махтанабыт уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥэ өссө даҕаны үтүөнү баҕарабыт. Үөрүү-көтүү, дьоллоох олох кэлэ турдун. Манан тиэргэ биэрии бу чааска үлэтин түмүктүүр. Бүгүн сарсыарда биһиги Ямовтарга ыалдьыттаатыбыт. Көрсүөххэ диэри.